Bekenyorugia onseka ime ya ibencho bomachoge barabwe county ya Kisii nigo babuka asege korukyo musao yomo kwerusia obuguma bwaye wetera aso kwengenta korengana hamona bamenyi bekenyureke omumro yosiretie obuguma bwaye nigo konyorale umorokiwa ase skuru ya ibencho mixed na nigo bagoteba nigo agosoma ase form 3 ase babuka na konyora agayesungetie aso botukibwa chakiwe elikomanya ekikyamwiretere kwerusia obomoyo muri kito Gilbert Kobe norbochuru hasenchira ireyo wikirano ime ase ekenyoro kya onseka ime ya ibencho machoge bwa burabu litukolero abanyakenyoro babokera korwa kyogwo cyane mono aso musawo yomo gw'imyaka 15 nomo banyako bakonyara bagustokera ogweyita kwaye nja serie tangoro kucheni moragu oginga iga sekenyoreke kyanya sasa omwana oyo amenyete gano omwana bwe kamati yane omwana oyo agosoma ibencho form 3 omwana oyo twaimo kamambi twagenda gokora egasi estwarenge kisiboti nchiarengo ntwe toirete ngo omwana ogareire nyumba arobuya bosatu mugeta senjo ne kisiboti chiare ekero twaimoka mwebuli oyo minto icha arusiri tandikane kere chingende kwanya chinsa chachire ekera achikorange yo omwana obwanga koigora ekeranga koigora yameki yo mukamuro minto oronge dirisa no maro tagura kerata goro nyoro mwana igesungeti njeri dadia nente bitibali onyango korwemanga aseli tuko iliarero yarenge yejuma ona renge tundubali nona nyora mangana ina omwana omoigu ino uyengentire amane nigo bagotera umwana oyo iga nigo arenge school litukuri igoro akanyana ko bagokiyesa nabana bande nabo igo nabakite bakanka nabo igo akabwate si abande ko butali sabu ege korwa getarana ko bage ko bayira buya sengenjo na barenge buya na yuma na ndiare ngorro njasa mureza nisa kama utingoro kwa ngasa umwana ono mwigo itonkaga yaro mwigo ito litukuri igoro garenge buya school ali ase abasoma school yelite kali benjo paka morogoba ona bali mubaye bakira ame principal ya achira ya tebirenga mwana uyo baga tenera paka morogoba kali endagera yo mwiso agachankaga kurwabu twaburi na nyakia yarenge kuru morogoba bato tebyo mwana ya kite akaragira akasoa nyumba bona mambi baji kumuganya ngo endari school obora nigo batebire muna ibikorwa byo kunyara ko kwerusyo bogima abagwa basaye gusabantu bari asemia kemeka sense ameyege yaberi kunyara ko bigukina gendo gutagira kunyara ko bayikorige no gutugikorwa ne serikali pamito na batole mo kumya konene eto sinyire ngankieke abana babake bako ende sukuru gaki igere mechande menene kakyonye mwanje serikali abana bababe kunwana mabaye ku counseling ekorwa kyo musawo yoiga gutugama ase stool nabo igo kunyara ko baga gwisungia gwetera naso mu kibigwerongi negendo gyatigira maswali amanga machiwa taya sengencho gutukuganire kunyara ko bago korwa bo ikiranu iri bantu banya ko bakumanyanga ki nkigirete ogwito ko mu muroyo iga ono sabaniko kwa rurwe ngatiga eserikali nyako bakora butuki bwaye nabo igerete bo ikiranu nga nkigirete ogwito ko musawo yoiga urenga ase school na wale igo urenga go semerio konene gukyase ya mate yaye gobona gaki twalira mabira sana andi twakumiri mono iko tigesikira esekali etokonye egere to manya nki abandi bicana bagwitera ano tabwate site ndeyo sibokongu bonde bwensi ige serikali etokonye ekoro chungusi ngaki nkige ko garo mwana oye itete nararenge kurwa ensemo ya ibencho bumachoge bwabora bwe county ya Kisii uri botereka temba Gilbert Kobe.